Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ҫӗнӗ кун килчӗ пулсассӑн, эппин, ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама ҫав тери шанӑҫ пысӑк. Ҫапла вӗт, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, хаклӑ, юратнӑ тус-юлташӑмӑрсем, сывлӑх сунатӑп пурне те ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Ман юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, мӗнле пурӑнатӑр? Акӑ ӗнтӗ эрне кунта ҫитрӗ, канмалли кунсем ҫывхараҫҫӗ, ҫавӑнпа та пурне те манӑн хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунас килет. Пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа вӑраннисем ҫук пулӗ. Паянхи илемлӗ кун, мӗншӗн тесен, тинех ӗнтӗ чунпа та, кӗлеткепе те эпир канма пултаратпӑр ҫапла-и? Ир пулсан кӑларӑмра эппин пурте пӗрле тулли кӑмӑлпа вӑранатпӑр. Ольга Элиме сире вӑратма пулӑшаканӗ паян эпӗ пулӑп ҫитес вӑхӑтра. Атте-аннене суйламаҫҫӗ кӳршӗсене те, тесе калаҫҫӗ. Ҫак сӑмахсем вара тӗрӗсе килнине пиртен кашниех туйса илнӗ пулӗ ҫапла-и? Мӗн-ма тесен, ҫыннӑн пурнӑҫӗнче кӳршӗ ҫав тери пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Вӑл мӗнлерех пулни вара, вӗсемпе мӗнлерех хутшӑнусем пулни пӗтӗмӗшле пирӗн пурнӑҫа ҫав тери пысӑк витӗм кӳрет. Пирӗн пурнӑҫри лӑпкӑлӑх та, канӑҫлӑх та, телей те нумай килет ҫапла, эсир килӗшетӗр-и манпа? Мӗн авалтан чӑвашсем хӑйсен кӳршисемпе яланах туслӑ пурӑннӑ. Уявра та пӗрле савӑннӑ, ӗҫлеме те пӗрле ӗҫленӗ. Кирек мӗнле йывӑр лару-тӑру лексессӗн те ҫаклансассӑн та вӗсем ҫак ыйтусене пӗрле татса пама пултарнӑ. Паянхи кун та эпир ҫапларах пурӑнатпӑр пулӗ. Паянхи кун та хамӑр кӳршӗсемпе эпир туслӑ пурӑнма тӑрӑшатпӑр. Ялта-и, хулара-и, кирек ӑҫта пурӑнсассӑн та кӳршӗсемсӗр ниепле те май ҫук. Вӑрманта, уй-хирте пурӑнмастпӑр-ҫке ҫапла-и. Ҫавӑнпа та вӗсемпе туслӑ, кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелеме пултарни питех те пӗлтерӗшлӗ. Пӗр-пӗр япала кирлӗ-и сана, пӗр-пӗр хыпар пӗлес килет-и санӑн е йывӑрлӑха ҫакланнӑ эсӗ. Эпир тӑвансем патне мар, эпир тӳрех кӳршӗсем патне васкатпӑр-ҫке. Тӑвансемпе ҫыхӑнӑва тухиччен унта вӑхӑт нумай иртсе каять. Ҫавӑнпа та кирек мӗнле ӗҫе пурнӑҫлас тенӗ чухне те ялта ӗнтӗ уйрӑмах 100 улми лартмалла-и сан, кӑлармалла-и санӑн, утӑ пуҫтармалла-и сан, кирек мӗнле самантра та эпир тӑвансемпе мар, ытларах чухне шӑпах кӳршӗсемпе пӗрле пуҫтарӑнса кирек мӗнле ӗҫе пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр та. Хулара та ҫавӑн пекех пӗр-пӗр япала кирлӗ пулсан, пӗр-пӗр ыйтупа эсӗ тӳрех кӳршӗ патне васкатӑн та. Ҫавӑнпа та манӑн сире пурне те хӑвӑрӑн кӳршӗсемпе туслӑ пурӑнма сунас килет. Ку вӑл питех те пӗлтерӗшлӗ. Ыйту парас терӗм эпӗ сире паянхи илемлӗ ир, сирӗн кӳршӗсемпе вара мӗнлерех хутшӑнусем? Эсир вӗсемпе туслӑ пурӑнатӑр е пачах та калаҫмастӑр? Хӑшӗ-пӗрисем пачах та палламаҫҫӗ пӗр-пӗрне. Хулара пурӑнакансем уйрӑмах. Сывлӑх сунаҫҫӗ те иртсе каяҫҫӗ. Ун пеккисем те пур ҫапла. Хӑшӗ-пӗрисем вара уявсене те пӗрле пуҫтарӑнса паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку вӑл питӗ аван. Пирӗн ыйтӑма хутшӑнма васкӑр, туссем. Халӗ ӗнтӗ вӑранса ҫитмешкӗн пурте пӗрле зарядкӑна тӑратпӑр, цигун хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫлатпӑр. Доброе утро. 你好. Вас приветствует Оздоровительная федерация Цигун. Сегодня я представляю вам гимнастику долголетия. Давайте начнем. Сделайте шаг с левой ноги в сторону. Давайте выстроим тело, подвесимся макушкой к небу. Представьте, что вы елочная игрушка, которая висит на елочке. Повесились макушкой, подвесили себя, расслабили спину, плечи, коленочки чуть-чуть уходят вперед. Направьте тяжесть корпуса чуть-чуть на пальцы ног. Это очень полезное положение. Хорошо, давайте потянемся с глубоким вдохом вверх, поднимемся на полупальцы. Возьмем исцеляющие ци, энергию, необходимую для вашего здоровья и спокойствия, и наполним себя. Почувствуйте, как золотистый свет наполняет ваше тело и очищает его. Ваше тело становится легким, мягким, спокойным. Хорошо, ладошки положите на низ живота, правая ладонь снизу, левая сверху. Это точка Дантянь, это центр. центр, где живет ваша сила, энергия и здоровье. Давайте подышим. Глубокий вдох животом, наполните живот, толкните ладони вперед. И выдох максимально втяните. Почувствуйте, как пупок прижался к позвоночнику. И еще раз вдох. Выдох. И необходимое упражнение с утра – это восстановление работы шейного отдела. Вы проснулись, а шея застывшая. Давайте сделаем шею журавля. Она лечит остеохондроз и восстанавливает застой в шее. Мягко выталкиваем подбородок вперед, язык к верхнему небу, зубы сомкните далеко-далеко вперед. Вот как получится. И мягко опустите вниз, тоже до крайней точки. И скользите подбородком вверх, как будто поднимаете монетку. И вернитесь в то положение, чтобы макушка строго смотрела вверх, как будто вы игрушечка, которая висит на елочке. И еще раз вперед, вдох, выдох, вдох, выдох. Дышите спокойно. Следующее упражнение для шеи, необходимое для ее здоровья, это черепашка. В обратном направлении похожее движение. Скользим подбородком вниз до крайней точки. Дальше показываем лицо, как будто черепашка выглядывает из панциря и тянется вверх к солнцу, наполняясь на вдохе. И затем макушечка подвешивается к небу. Отлично. Приятное ощущение в шее. И следующее упражнение для шейного остеохондроза. Подбородок опускаем вниз, макушка смотрит вперед. И представьте, что вы рисуете восьмерочку подбородком, носом и макушкой. Начинаем медленно, плавно, естественно. Круговые восьмерки, да? Один круг вправо, один круг влево, получается, рисуете. Такая получается приятная, красивая восьмерка для шейного отдела. Мягко, не спеша. Хорошо. Следующее упражнение включает и шейный отдел, верхний грудной и плечевые суставы. Локти уходят назад, собираем локтевые суставы за спиной. Таз толкните немножко вперед, почувствуйте вытяжение в пояснице, это вдох. На выдохе толкните тыльной стороной ладони вперед, а поясницу оттяните назад, подбородок слегка прижмите. На вдохе оттолкните стены, как будто вот вы толкаете стены далеко-далеко-далеко, почувствуйте вытяжение в руках. И на выдохе потянитесь вдаль, длинные-длинные пальчики. На вдохе раскрываемся, наполняемся здоровой энергией, слегка падая назад, сгибая коленочки. С выдохом выжимаем все мутное, ощущение выжимания, как будто вы ткань выжимаете, грязную от грязной воды. И на вдохе падаем назад, локти собираем за спиной, посмотрели вверх и очень аккуратненько приподняли слегка на полупальцы и нырнули, как будто из воды выныриваем, а ладошки стараемся собрать за спиной. И вернулись к исходному положению. Руки собрали в область, как будто вот берете круг, шар и кладете его в живот. Это ци. Вот здесь мы сложили ци. Хорошо? И дышим животом вдох. Дышим животом, выдох, втянули живот. Давайте немножко поговорим о почках. Согреваем ладошки, почки. Сейчас очень почки подвержены застою. Давайте наши почки будем любить, беречь и помогать им. Теплые ладошки до жара довели, почувствовали настоящее тепло в ладонях. Ладошки положите на почки. Знаем, где почки, да? Дышим почками, вдох. Вот они, ваши любимые почки. Выдох. Осознали их, поздоровались с ними с утра обязательно. И немножечко давайте их помассируем. Растираем почки. Тоже с удовольствием. И похлопаем. Похлопывание очень полезно. Такие похлопывания с любовью, да, не агрессивно. Отлично. И сделаем омывание для почек. Вдох. Потянулись вверх за руками, посмотрели слегка вверх с удовольствием. Выдох. Опускаем ладони, затылочную часть оглаживаем, шею массируем. Отсюда уходим в подмышки. Массажными движениями уходим назад за почки. Оглаживаем ягодицы, заднюю поверхность ног по каналу мочеполовой системы. Обходим пальцы по внутренней стороне по каналу мочевого пузыря поднимаемся. То есть мы эти каналы очищаем и улучшаем потоки энергии. Хорошо, качнитесь влево и перейдем на баланс. Давайте немножечко еще раз вспомним о нашем сердце и печени. Включается печень и сердце. Упражнение «Золотой петух», но с открытыми глазами. Параллельно мы разминаем суставы запястья и голеностопные суставы. Исполняем круговые движения. Угу. С максимальной амплитудой не спеша. 10 раз вправо, 10 раз влево. Если есть проблемы с сердцем, легкими, печенью, попробуйте постоять одну минуту, как минимум на одной ноге. Желательное повторение вращений 150 раз. Одной ногой, 150 раз другой, включая запястье. Угу. Оставшиеся на полу пальцы берем ци, энергию света, тепла и красоты и наполняемся этим светом. Наполняем свое тело. Ваше тело будет довольным целый день. Ваши дела будут успешными. А вы будете наполненными, здоровыми и счастливыми. Улыбаемся, радуемся жизни. Левая стопа к правой. Всех благ вам. Будьте здоровы. Хорошего дня. Си-си. Эрнекун пулнӑран чунра вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать, ырӑ та кӑмӑллӑ туйӑмсем кӑна хуҫаланаҫҫӗ. Паян ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн е канмалли кунсенче эпир юлташсемпе тӗл пулма васкатпӑр, кӑмӑллӑ кану йӗркелес тетпӗр. Туслӑх тени те тӗрлӗрен пулать-ҫке. Ҫавӑнпах пулӗ эпир тӑвансемпе хӑш чухне йывӑр саманта лексессӗн чуна уҫса та калаҫаймастпӑр. Кун пек самантсенче вара эпир кам патне васкатпӑр? Паллах, кӳршӗ патне ҫул тытатпӑр та. Паян эпир вӗсем пирки шӑпах сӑмах пуҫартӑмӑр та сирӗнпе, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Вӗри кукӑльпеле чей ӗҫсе киленсе ларнӑ ма чуна уҫса калаҫма та питех те кӑмӑллӑ ҫапла-и. Тӑвансем, юлташсем ӑнланмасан та сана пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ырӑ кӑмӑллӑ та ӑшӑ чунлӑ кӳршӗ санпа ҫуммӑн пурӑнни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫӑлӑнӑҫа эпир шӑпах кӳршӗпе калаҫнинче тупма пултаратпӑр та йывӑр самантсене лексессӗн чун хурланнӑ, асапланнӑ вӑхӑтра. Хӑш чухне санпа ҫуммӑн кӳршӗ пулмасассӑн лайӑхрах тесе шутлать пулӗ-ха чылайӑшӗ. Ҫапла никам та шавламасть, сана чӑрмантаракан ҫук, пӗччен пурӑнатӑн эсӗ, никам та тӗкӗнмест сана ҫапла-и? Лӑпкӑ, канлӗ пурӑнатӑн тесе шутлатӑн. Анчах та ҫынна тепӗр ҫын кирлӗ-ҫке. Тепӗр ҫынпа хутшӑнни кирлӗ, калаҫни кирлӗ. Пӗчченлӗхре вӑл пулни аван-ха, анчах та ытла нумай пӗчченлӗхре пурӑнни те япӑх-ҫке. Акӑ ӗнтӗ ялта ытларах мӗнлерех ӳкерчӗк куратпӑр эпир. Ачасем тӑван килтен кайӑк пек вӗҫсе тухса каяҫҫӗ те ватӑсем килте пӗчченех тӑрса юлаҫҫӗ. Кун пек чухне ӗнтӗ ачисем канмалли кунсенче кӑна килсе каяҫҫӗ. Кунӗпех вӗсем пӗччен килте. Мӗн тумалла-ха? Кампа та пулин калаҫмалла-ҫке, хыпарсене сӳтсе явмалла, пӗр-пӗр сӗнӳ-канаш илмелле. Ҫапла-и? Кун пек чухне ӗнтӗ шӑпах кӳршӗсем патне кайса лараҫҫӗ те ҫак ватӑсем. Ватӑсем кӑна мар, пурте. Кӳршӗсемпе кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Каласа кӑтартӑр, пирӗн ыйтӑма хутшӑнма васкӑр, хисеплӗ тус-юлташӑмӑрсем, эсир кӳршӗсемпе лайӑх пурӑнатӑр-и-ха, туслӑ пурӑнатӑр-и? Кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелетӗр-и? Тен, аванах мар, тен, яланах хирӗҫсе пурӑнатӑр эсир, тен, вӗсене курас та килмест сирӗн. Ун пек ҫынсем те пур, манӑн вӗсене курас та килмест тесе калакансем те пур. Вӗсемсӗр те май ҫук ҫапла-и? Кун пек пулни вӑл паллах япӑх. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗ тӗрлӗрен. Эпир хамӑр та ыттисемшӗн, такамшӑн кӳршӗ пулса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн та ырӑ кӑмӑллӑ та ӑшӑ чунлӑ пулмалла пек туйӑнать. Шӑпах ҫакна сунатӑп та сире пурне те. Ҫӑлтӑрсем вара мӗн сӗнеҫҫӗ-ха? Паянхи куна мӗнле ирттеретпӗр эпир, мӗн кӗтетпӗр-и? Халех пӗлетпӗр, гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем. Паян эсир тахҫантанпах канӑҫ паман ыйтусен хуравне тупатӑр, тахҫанхи ӗмӗте пурнӑҫа кӗртетӗр. Вӑкӑрсем. Кил-ҫурта илем кӗртессипе ытларах ӗҫлӗр, сывлӑха ҫирӗплетӗр, кирек епле ӗҫре те шалти туйӑма итлӗр, вӑл сире улталамӗ. Йӗкӗрешсем. Кулленхи ӗҫсем питӗ вӗчӗрхентерӗҫ, тарӑхтарӗҫ, лӑпланӑр. Ку вӑхӑтлӑх анчах, йӑнӑшсем тӑвасран сыхланӑр. Раксем. Ҫӑлтӑрсем ҫывӑх ҫыннӑрсене мӗнлерех парнесемпе хавхалантармалли пирки шутлама сӗнеҫҫӗ, ҫитес вӑхӑтра сире хӑнана чӗнӗҫ. Араслансем. Ҫемьери хутшӑнусем аванах мар. Сӑлтавсӑрах ҫил-тӑвӑл ҫӗкленӗ. Кулянса ан ӳкӗр, пӗтӗмпех йӗркеленсе кайӗ. Хӗрсем. Вӑй-хӑват чакнине туятӑр. Ӗҫсем тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланмаҫҫӗ. Ҫапах та ҫӑлтӑрсем сире пуҫа усма хушмаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра лару-тӑру йӗркеленӗ. Тарасасем. Ҫемьере те, юратура та ӑнлану хуҫаланӗ. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те лайӑхлатма майсем тупӑнӗҫ. Скорпионсем. Ан манӑр, васкакан вакка сикет, нимӗнле ыйтӑва та тӗплӗн шутламасӑр ан хуравлӑр. Ухӑҫӑсем. Калаҫусенче асӑрханӑр, ытлашши сӑмах каласран сыхланӑр, пысӑк хирӗҫӳ пуҫланас хӑрушлӑх пур. Ту качакисем. Хӑвӑр пирки анчах шутлани ҫӑлтӑрсене килӗшмест. Ҫывӑх ҫынсене тимлӗх уйӑрӑр. Паян вӗсене сирӗнтен пулӑшу кирлӗ. Шывтӑкансем. Ку тапхӑрта ӗҫсем тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Малалла мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине йӗркипе палӑртмалли лайӑх кун. Пулӑсем. Паян чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивӗ. Анчах та эсир мӗнпур ыйтӑва вӑхӑтра татса паратӑр. Ҫавна май пуҫлӑхӑртан ыр ят ҫӗнсе илетӗр. Эфирта ир пулсан кӑларӑм паян эпир сирӗнпе хисеплӗ кураканӑмӑрсем кӳршӗсем пирки сӑмах пуҫартӑмӑр-ха. Эсир вӗсемпе мӗнлерех пурӑнатӑр, туслӑ пурӑнатӑр е пачах та калаҫмастӑр. Хӑш-пӗр ҫынсем вара санӑн пурнӑҫна ӑмсаннӑран кӗвӗҫнӗрен вӗсемпе хутшӑнусем йӗркелеме те питех те йывӑр ҫапла-и. Япӑххи пирки кӑна шухӑшлаҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем пӑсӑк тӑвас тесе кӑна усал сунса пурӑнаҫҫӗ. Шел пулин те хӑш-пӗр чухне вӗсем ҫак ҫынсем пирӗн кӳршӗсем пулма пултараҫҫӗ. Кун пек чухне вара мӗн тумалла-ха? Вӗсемпе ниепле те пӗр чӗлхе тупма май ҫук. Кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелесси пирки те сӑмах пуҫарма ниепле те май ҫук. Ку вӑл, паллах, япӑх. Мӗн тумаллине те пӗлместпӗр, хӑш чухне хамӑра та ятласа илетпӗр пулӗ. Мӗн-ма-ха ниепле те йӗркеллӗ пурӑнаймастпӑр тесе. Анчах та, мӗн калас килет, кун пек ҫынсем ҫине алӑ сулмалла та хамӑр пурнӑҫпа пурӑнмалла. Ҫынна вӑл сана чулпа персессӗн ҫӑкӑрпа пер тесе ахальтен каламан ваттисем ҫавӑнпа та усал тунине усал, усалпах, япӑххипех тавӑрас марччӗ пирӗн нихӑҫан та. Хамӑрӑн ырӑ кӑмӑллӑ та ӑшӑ чунлӑ пулма пултараясчӗ. Туссем, хӑвӑр кӳршӗсене эсир юрататӑр, хисеплетӗр пулсассӑн вӗсене саламлама та, ӑнӑҫлӑ кун сунма та пултаратӑр ир пулсан кӑларӑмпа усӑ курса. Кӗске самантран шӑпах тӳрӗ эфирта эпир ҫак саламсене вуласа паратпӑр та Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра сиртен йышӑнатпӑр ӑшӑ, илемлӗ салам сӑмахӗсем. Халӗ ӗнтӗ пурне те апачӗ тутлӑ пултӑр тесе калатпӑр ирпе ирех. Здравствуйте! В эфире программа «Время вкуса», где мы рассказываем, показываем и готовим национальные блюда разных народов мира. Сегодня в нашем меню суп-крем из брокколи с тигровыми креветками, а это значит, что сегодня в нашей программе итальянская кухня. Итальянская кухня признана не только одной из лучших в мире, но и одной из самых модных в настоящее время. И это неудивительно. Она отличается большим разнообразием продуктов и приправ. В ней используются овощи, морепродукты, говядина и нежирная свинина, птицы, фрукты и ягоды, сыр, бобовый и рис. Национальным блюдом итальянцев считаются макароны или паста. Не менее популярны пицца, ризотто, лазанья, равиоли и тортеллини. Из десертов тирамису и забайоне. Свежие продукты Средиземноморского региона отличают оригинальную итальянскую кухню от попыток ее имитации во всем мире. С чего начнем? Начинаем суп-крем из брокколи с тигровыми креветками. Так, что делать мне? Пока я все сам. Хорошо. Изначально отвариваем брокколи. Отвариваем брокколи и обжариваем креветки на оливковом масле. Добавляем соль, перец по вкусу. Что там происходит с нашим брокколи? Брокколи у нас почти готовы. Минут 5 еще подождем. А сколько нужно вообще варить? Минут 10, не больше. Иначе просто разварится. Креветки готовы. Теперь нужно измельчить блендером. Давайте. Я попробую, да. Поменяемся местами? Да. Прям здесь можно? Да, можно. Здесь можете сюда и на доску поставить. Затянется у меня ведь. Добавляем сливок. На глаз? Нет. 100 грамм сливок. Вот. Соль, перец доводим до кипения. А, еще раз. Да, немножко взбиваем его при тепловой обработке. Суп наш готов. Готов. Так. Красиво выложить, аккуратно, да. Аккуратно укладываем наши креветки. Угу. Тут, думаю, технология того, как украсить, может быть абсолютно разной. Конечно. Можно украсить любой зеленью, мятой, петрушкой, базилик. Что найдете дома, в холодильнике. Вот и все. Приятного аппетита. Суп готов. Такая красота получилась. Ӑшӑ та илемлӗ саламлӑ ҫырусемпе кашни ир эпир сире паллаштаратпӑр. Ҫавӑнпа та, туссем, эсир кашни ир ир пулсан кӑларӑмпа усӑ курса юратнӑ ҫынсене илемлӗ сӑмахсем парнелеме пултаратӑр. Акӑ ӗнтӗ пӗрремӗш саламлӑ ҫырупа паллаштарам-ха сире. Хисеплӗ ир пулсан кӑларӑм эпир сирӗн передача урлӑ хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Алевтина Николаевна Григорьевӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, мӑшӑрӑм, асанне, аппа, эсӗ пирӗншӗн яланах чи ҫывӑх, кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма пултаракан ҫыннӑмӑр. Пире, ачусене ырӑ канашсемпе хавхалантарса пынӑшӑн чун-чӗререн тав тӑватпӑр сана. Эпир сан умӑрта ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра. Тӗнчери мӗнпур ырлӑх яланах сан умра пултӑр. Юратупа телей сунса, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа, юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ тесе ҫырса янӑ. Алевтина Николаевна сире саламласа, эпир те ӑшшӑн саламлатпӑр та тӗнчери мӗнпур ыррине, савӑккине сунатпӑр. Телейлӗ пулӑр, юратупа тулли пултӑр сирӗн пурнӑҫӑр. Халӗ ӗнтӗ илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Ҫуркунне пултӑм эп сана, вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Туссем юрлатпӑр-и? Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ аякка, инҫете каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Туссем аллисемпе! Шупашкар! Мӑйран яраттӑм ӑсатса, хыттӑн чуптӑваттӑн эс мана. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ юратупа туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ юратупа туслӑх чӗрере. Маттурсем! Ҫуркунне тӗл пултӑм. Вӑтанса калаҫрӑм. Пурте пӗрле парнелерӗм. Маттурсем! Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Тепӗр хутченех пурне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам пултӑр, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта. Сирӗнпе эпӗ Ольга Элиме яланхиллех сумлӑ, кӑсӑклӑ хӑнасемпе эпир кӑмӑллӑ калаҫу пуҫаратпӑр. Пирӗн патра паян хӑнара ҫав тери пултаруллӑ, пурнӑҫа юратакан хаваслӑ ҫын, кулӑш ӑсти, пародист Олег Сафронов. Олег, сывлӑх сунатӑп сире, ырӑ ир пултӑр. Сире те, Оля, сывлӑх сунатӑп. Телекуракансене те сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр пурне те, пӗтӗм чӑвашсене. Мӗнлерех пуҫланать сирӗн кун, Олег, каласа кӑтартӑр-ха. Кун ирхине пулать те, ҫавӑнтан кун пуҫланать. Чи малтан... Ирпе-ирех вӑрансассӑн мӗн тӑватӑр ытти чух? Паян эсир эфирта пирӗн патра. Ытти чухне вӑранатӑп та вырӑн ҫинчен тӑратӑп. Вот чӑн малтанах. Ҫавӑнтан пуҫланать ман Чи пӗрремӗш. Чи пӗрремӗш. Тӳрех каласа хӑваратӑп, пӑхса тӑмастӑп. Сылтӑм урипе е сулахай урипе ҫав-ҫавах. Кирек хӑшӗ лекет малтан, ҫавӑн ҫине тӑратӑп. Кун пурпӗрех ӑнӑҫлӑ иртсе каять. Ҫапла. Хамӑра мӗнле чунра хатӗрлетпӗр, мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ҫӗкленетпӗр, ҫавӑн пекех кунта иртсе каять. Хамӑра хамӑр мӗнле тытма тӑрӑшатпӑр, ҫавӑн пек иртсе каять кунӗ те. Тепӗр чухне яланах пек пулмасть пӗр, ҫав-ҫавах хамӑр тӑрӑшсассӑн кун мӗнле ирттерес тенӗ, ҫавӑн пек пулма пулса пырать. Эппин тӗшмӗше, каларӑшсене, сӑнавсене эсир ӗненместӗр. Ҫук, ун пек кун пек япалана ӗненместӗп. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, Олег Сафронов пирӗн пата пушӑ алӑпа килмен. Ага, кунта пирӗн патра питӗ чаплӑ икӗ билет. Ӑна сиртен чи маттурри, хастарри ҫӗнсе илме пултарӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче Олег Сафронов тата Виктор Петров кулӑш ӑстисем чаплӑ уяв каҫӗ йӗркелеҫҫӗ. Кулӑш каҫӗ. Кунта ӗнтӗ хырӑм тытса ахӑлтатса кулма пултаратӑр эсир вӑхӑта хаваслӑ ирттерме пултаратӑр. Ҫак икӗ билета сиртен чи маттурри ҫӗнсе илӗ. Мӗн тумалла-ха сирӗн? Кӑсӑклӑ ыйтушӑн чи хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ ыйту паракана эпир ҫак парнене парнелесе савӑнтарӑпӑр та. Ҫапла вӗт-ха, Олег? Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра ыйтусене вӗҫтерӗр, туссем. Мӗн ыйтса пӗлес килет сирӗн Олег Сафроновӑн пурнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем сиртен кӗтетпӗр. Мӗнех, Олег, каласа кӑтартӑр, мӗнлерех тухрӑр ҫак ҫул ҫине? Паянхи кун эсир кулӑш ӑсти, унсӑр пуҫне юрӑсем те шӑрантаратӑр. Ҫынсене култарас ӑсталӑха хӑвӑрта хӑҫан уҫрӑр? Хӑҫан туйса илтӗр? Ага, пултаратӑп иккен тесе. Пултаратӑп иккен. Юрӑсем шӑрантаратӑр тесен пит мӗнех мар, шӑрантарсах каймастӑп, юрлам пекки тукалатӑп чӑнах та. Хамӑн пуҫа пырса кӗнӗ шухӑшсене сӑвӑласа ҫыратӑп та ҫавсене хам пӗлнӗ май юрлатӑп тейӗп. Вот, кунта ытларах пурнӑҫ юрӑсем. А култарма вара, култарма вӑл ман ачаранах пуҫланнӑ пуль. Мӗншӗн тесен ача чухнех эпӗ юлташсене, паллакансене култарма юрататтӑмччӗ. Тӗрлӗ анекдотсем каласа, тӗрлӗ шӳтсем каласа параттӑмччӗ. Вӗсем вара мана итлесе ман ҫине пӑхса кулатчӗҫ. Мана ҫав япала питӗ килӗшетчӗ. Тата ҫав вӑхӑтра ача чухнех эпӗ тӗрлӗрен передачӑсем пурччӗ ведь чӑваштан кӑларӑмсем шӳт кӑларӑмсем пурччӗ радиопа ҫавсене илетчӗмччӗ Аркадий Райкин, Евгений Петросян унта вот ҫав япаласене питӗ итлеме юрататтӑмччӗ эпӗ. Вара ҫавсене итлесе пырса ҫавсен сӑмахӗсене астуса юлса ҫавсене каласа параттӑмччӗ юлташсене. Юлташсем вара кулатчӗҫ ҫавӑнтан питӗ. Вот ҫавӑнтан пуҫланнӑ пуль тесе шутлатӑп. А каярахпа пысӑклансан, ӳссен, ҫара кайса килсессӗн, ҫав япалана манман эпӗ, ҫавах каласа пама тӑрӑшнӑ. Пӗррехинче ҫапла. Евгений Петросян монологне каласа паратӑп та, ӗнер те вот ҫапла передача пулчӗ теп, эп ӗнер куртӑм теп, мӗнле интересно каласа паратӑп. Анда Евгений Петросян каласа парать, мӗн тет вӑл, духов вызываем тет. Вара Брежнев пек тӑвать. Здравствуйте, дорогие товарищи. А эп хайхи ҫак япалана каласа паратӑп юлташсене. Хӑтланса пӑхрӑм, ну, Петросян тунӑ-ха та, эп те тӑвас тесе ҫак пек тӑрӑм та, ачасем ларнӑ, тӑхтаха, тӑхтаха теҫ. Аргусан теҫ, Брежнев манерлех пулчӗ вит-ха теҫ. Атя тепӗр хутчен, атя тепӗр хутчен. Каярах вара Горбачева пуҫланӑ, Ельцина, вот. Уважаемые россияне, Вара вот ҫапла пуҫланса кайнӑ пулин те пӗчӗккӗн. Ҫав япаласемпе сцена ҫине тухнӑ та эпӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче. Вара пирвайхи хут сцена ҫине, пысӑк сцена ҫине хӑҫан тухрӑр, астӑватӑр-и? Ҫакӑн пек шӳт каласа шӑпах. Ой, вӑл 2000 те пӗрремӗш, иккӗмӗш ҫулсенче пулчӗ пуль. Не ҫулне астумастӑп, пӗрремӗш или иккӗмӗш ҫул, 2002-мӗш ҫул пулӗ тесе шутлатӑп. Ача чухне вара тӗрлӗ сценкӑсем лартнӑ пуль-ха ӗнтӗ, сире выляттарнӑ пуль ӗнтӗ. Ҫапла енчен те култарма пултарнӑ пулсассӑн пурне те. Сценкӑсене питех лартсах кайма пуль, но хутшӑнкаланӑ. Чи пӗрремӗш япалана астӑватӑп, эпир шкулта вӗреннӗ чухне миҫемӗш класра пулнӑ-ши пӗлместӗп. Вӑл вӑхӑтра ведь питӗ ҫавӑн пек япаласем пурччӗ шкулта та, клубсенче те тӗрлӗ мӗнсем, театрсем кӑтартма юрататчӗҫ, концертсем йӗркелетчӗҫ. Тӗрлӗ ушкӑнсем пулнӑ. Эпир ӳснӗ шкулта вӗреннӗ пӗчӗк ачасем спектакль, хӑйне евӗрлӗ спектакль фермӑна лартмалла кайма пулнӑ. Халӑхсене кӑтартма, фермӑра ӗҫлекен ҫынсене кӑтартма пире мӗн спектакль ачасен. Мана унта шанса панӑччӗ ачи рольне. Пӗри ашшӗ, пӗр класрах вӗренетпӗр эпир. Вӑл ашшӗччӗ. Эпӗ ачи пулнӑ. Ман пӗчӗк кӑна кӗске роль пулнӑ. Ну, эп уншӑн питӗ савӑннӑ. Эп халь те ӑна астӑватӑп. Чупса килетӗп. Атте, атте, 20 пус пар-ха, тетӗп. Леш калать, 20 пус, 20 пус, пӗлетне вӑл мӗн тӗслӗ? Ҫав симӗс пуль, тет макӑрса тухса. Вот чи пӗрремӗш роль пулнӑ ман. Пӗр тӑваттӑмӗш классенче пулнӑ пуль, виҫҫе тӑваттӑмӗш. Пӗчӗкке пулнӑ ҫӗнӗ. Паянхи кунта. Паянхи кунта астӑваттӑм. Сирӗн ҫемьере тен ҫакӑн пек ҫынна култарас енпе палӑрнӑ кам та пулин? Ну, ҫемьере Камран куҫнӑ пултарулӑх? Атте питӗ шӳтлеме юрататчӗ пирӗн. Вот ман атте питӗ шӳтлеме юрататчӗ. Унна ҫынсем те калаҫҫӗ. Вӑл култаратчӗ ҫынсене алхастаратчӗ, ахӑрттаратчӗ те. Вот ҫавӑнтан куҫнӑ пуль тесе шутлатӑп. Питӗ аван. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, аса илтеретпӗр. Пирӗн патра паян кулӑш ӑсти, пародист Олег Сафронов. Вӑл пушӑ алӑсемпе килмен. Акӑ ӗнтӗ ҫак чаплӑ билетсене сиртен чи маттурри ҫӗнсе илме пултарӗ. Кӑсӑклӑ, хӑйне евӗрлӗ ыйтушӑн. Эпир кӗтетпӗр хамӑр ушкӑнра, Контактра социаллӑ сайтра. Хальлӗхе те илемлӗ юрӑпа савӑнӑр-ха, калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян кулӑш ӑсти, пародист Олег Сафронов. Вӑл пушӑ алӑсемпе килмен. Акӑ ӗнтӗ чаплӑ парнесем илсе килнӗ сире валли туссем. Паллах, чи кӑсӑклӑ хӑйне евӗрлӗ ыйтушӑн эпир сире парнепе савӑнтарӑпӑр. Чи маттуррине ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Олег Сафронов тата Виктор Петров йӗркелекен кулӑш каҫне кайса курмашкӑн икӗ билет ҫакланма пултарӗ. Сире парнелесе хавхалантаратпӑр. Ҫавӑнпа та хастар пулӑр тесе калатӑп сире. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра сиртен ыйтусем кӗтетпӗр. Ҫитме пуҫларӗҫ ыйтусем, Олег. Ырӑ ир, Путин пек каласа кӑтартӑр-ха тесе ҫырать Альбина Юрина. Путин пек. Путин пек. Ну, хӑтланса пӑхатӑп. Путин халь юлашки вӑхӑтра урӑхларах калаҫа пуҫларӗ. Пӑхатӑп телевизорпа сӑнатӑп та. Тӗрӗссипе каласан, ку япаласене ӗлӗкрех тунӑ, халь питех тумасть. Ну, тепӗр чухне пулкалать. Паллакансем хушшинче хӑтланкалатпӑр, кулатпӑр. Но Путин. Доброе утро. Я буду краток, я вас здесь долго задерживать не буду, потому что прямой эфир. Я вам всем желаю счастья, благополучия, всем удачи. Маттур. Чӑн-чӑнах. Чӑнах та Путин пекех. Альбина Юрьевна татах та ҫырса янӑ. Енчен те историре палӑрса юлнӑ пӗр-пӗр ҫынпа тӗл пулма тӳр килсен эсир кампа паллашнӑ пулӑттӑрччӗ, мӗн ыйтнӑ пулӑттӑр унран тесе ҫырса янӑ. Историре палӑрса юлнӑ ҫын. Пӗр-пӗр паллӑ ҫынпа. Мӗнле ҫын-ши вӑл? Кампа паллашнӑ пулӑттӑр? Ҫук пуль Ну, мӗнле калас, паллӑ ҫынсенчен, енчен те артистсенчен пулсассӑн, вот ман питӗ тӗслӗхрен Петросян бала калаҫса курас килет, Винокур, тата ытти ҫав шӳтистесемпе ҫав Геннадий Ветров пӗлетӗп Ветров, ача чухне питӗ курма юрататтӑмӑр эпир те. Вӑл пур енчен те маттур ведь. Вӑл тӗрлӗ инструментсемпе те калать, култарма та пултарать. Унта нумай ҫынсем. Вот эп вӗсем ҫине пӑхса тӗлӗнетӗп. Вӗсем ҫине вот вӗсем манерлӗ пулас килет, анчах ман пулмасть ун пек. Татах та акӑ пирӗн куракансем ҫыраҫҫӗ-ха. Ырӑ ир пултӑр, Танюша Лучик ҫырать. Олег, сирӗн кӑмӑлсем иререх мӗнлерех? Пулӑ тытма час-часах ӑҫта ҫӳретӗр? Мунча ӑсталаса пӗтертӗр-и тет. Эсир мунча тӑватӑр иккен. Ҫук, мунчине туса пӗлтерех. Пӗлтӗр социаллӑ сетьре контактра кӑларкаласа хунӑччӗ те ӳкерчӗксем. Куракансем пӗтӗмпех пӗлеҫҫӗ. Мунча тӑвап. Ӑҫта ҫухалнӑ ыйтаҫҫӗ вӗт-ха. Тӗрӗссипе каласан, ҫав контактра унта нумай сообщенисем, ҫырусем килеҫҫӗ. Ӑҫта ҫухалтӑр, мӗн ыйткалаҫҫӗ, вара тепӗр ӑҫта кӑларса хураттӑмччӗ сӑн ӳкерчӗксем. Он ҫавӑнпа ыйтаҫҫӗ пулин. Туса пӗтернӗ, мунчине кӗме пуҫланӑ пӗлтӗр. Мунча туса пӗтернӗ. Пулӑ тытма час-часах ӑҫта ҫӳретӗр? Пулӑ тытма хӗллехи вӑхӑтра Атӑла ҫӳретӗп тата Свиягӑна. Вот ҫуллахи вӑхӑтра Ҫавал кӳлӗ. Пулӑ тытасси сирӗншӗн чи юратнӑ хобби. Эпӗ пӗлетӗп, социаллӑ страницӑра сӑнас пулсан сӑн ӳкерчӗксем те, видеосем те ятарлӑ вырнаҫтарать Олег Сафронов. Курса киленетпӗр эпир. Мӗнле пулӑра ларать вӑл? Мӗнле пулӑ тытать вӑл? Пулӑ тытни вӑл, пулла ҫӳресси вӑл маншӑн ҫур пурнӑҫ. Вот чи интереслӗ япала пуль тесе шутлатӑп пурнӑҫра вӑл маншӑн ҫав пулӑ тытни. Шӑпах Илья Долгов та кӑсӑкланать-ха. Эсир тытнӑ чи пысӑк пулӑ. Сирӗн пулӑри чи кулӑшла самант пур-и? Манӑн ак ҫапла пулчӗ. Пулӑра ман ҫывӑрас килсе кайрӗ. Вӑлтана атӑ ҫумне ҫыхса хутӑм та ҫывӑрсах кайрӑм. Темскер ураран туртнине асӑрхарӑм. Вӑранса кайрӑм та пӑхатӑп, ман атӑ ҫук. Ак Илья Долгов хӑйӗн пурнӑҫӗнчи самантне каласа кӑтартрӗ. Сирӗн мӗнлерех кулӑшла самантсем пулнӑ? Кулӑшла самантсем нумай пулнӑ. Халь куна каласшӑнччӗ ача чухнехине чи пӗрремӗш хут пулла кайни. Анчах та атӑ ҫуккине тесен аса илтӗм пӗр виҫ ҫул каялла ывӑлпала кӗҫӗннипеле карӑмӑр пулла. Вӗсем ҫамрӑксем вӗт-ха, вӗсем хӗрсем патне те ҫӳреҫҫӗ, ҫӗрпе ҫывӑрман халӗ манпа пӗрле пынӑ пулла. Ятарласа мостик те пӗр ҫавӑн пек хӑмасенчен ҫапса тунӑ кӗпе, ҫавӑн пек ҫӗре ларнӑ. Вӑл пӗр ҫӗрте ларать, тепӗр ҫӗрте. Хайхи ларсан-ларсан пулли питӗ хыпмаҫҫӗ. Ун чухне ҫулла ларсан-ларсан пӑхатӑп та хайхи ман ача выртнӑ та ҫывӑрать. Вӑлтисене янӑ, ҫывӑрса кайнӑ халь вӑл. Хӗвел тухрӗ, ӑшӑтрӗ, ҫывӑрса кайнӑ. Эп уна пырса мӗн ҫине телефон ҫине ӳкерттерсе илтӗм кара хӑйне кӑтартап-ха тесе. Каялла хам вырӑна пырса лартӑм анчах унччен те шапӑр-шапӑр-шапӑр тӑвать шыв. Мӗн шапӑртатать? Капла курӑксем хушши пап та вӑл пулӑ тытса кӑларать. Кайран ыйтап, тӑхта-ха деп, эсӗ анчах ҫывӑраттӑнччӗ. Эс мӗнле унта пулли, пулли ҫав вӑлтине туртма пуҫланӑ. Вӑл калать, а тет, эп алра тытнӑ пулнӑ тет, алран темскер кӑрт туртрӗ, эп туртрӑм тет пулнӑ ҫакна. Темӗн те пулать иккен. Кулӑшла самантсем ҫав пеккисем пулаҫҫӗ. Эсир тытнӑ чи пысӑк пулӑ? Чи пысӑк пулӑ, эп суйса каламастӑп, чи пысӑкки вӑл ман карп пулнӑ 3 кило та 350 грамм. Ак, Унтан пысӑкки тытса курман. Малашлӑхра пӗтӗмпех. Олег Сафронов «Меняет профессию» фильм ӳкерӗнсен мӗн пирки пулатчӗ ку фильм? Альбина Юрина ыйтать. Меняет профессию. Эп халь текех мӗн профессине улӑштарать пулин те. Мӗн ҫинчен пулӑччӗ? Кулӑшла, кулӑшла. Иван Васильевич пекех питӗ кулӑшла япала пулмалла. Ну, куна, ку япалана тарӑннӑн шухӑшламалла. Эп пӗлетӗп, кулӑшла пулмалла. Комеди. Татах та ҫыраҫҫӗ. Андрей Кашаев ҫырать. Ырӑ ир пултӑр, Олег валли ыйту. Эсир ҫакӑн пек чӑн кулӑш ӑсти пуласса хӑҫан туйса илтӗр? Тата мӗнле шутлатӑр эстрадӑна тухма? Шутларӑр эстрадӑна тухма. Ну, эстрадӑна тухма чи малтан ӗнтӗ мана ҫак япалана сӗнсе пӑхрӗ. Эп сцена ҫине тухнӑ ӗнтӗ хорта, хор МВД пулнӑ, ҫавӑнта ҫӑвар карса тӑнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Каярахпа вилнӗ тӗпренчӗ пултӑр Георгий Макеев вӑл вӑхӑтра ирттеретчӗ шоу двойников. Вӑл миҫемӗш ҫулсенче халӗ уже манса кайнӑ хам та. 2007 ҫулта ӗнтӗ пулнӑ вӑл. Шоу двойников. Вара ҫавӑнта вӑл мана чӗнчӗ ҫав Горбачевсене, Ельцинсене, Жириновский вӑл вӑхӑтра Лебеде те тунӑ. Вот ҫавӑнта. Ҫавӑнтан кайрӗ ӗнтӗ вӑл пӗчӗккӗн, наверное. Кайран вара трактор тӑвакансен культура керменне тухнӑ сцена ҫине. Вот. И пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тапранса кайнӑ. Халь ӗнтӗ эсир концертсем те лартатӑр. Кӗҫех акӑ шӑпах савӑнӑҫлӑ концерт пулӗ. Сирӗн чи пӗрремӗш концертра пулма май килнӗ. Питӗ хавас иртрӗ ҫав концерт каҫӗ. Тепре май килсен питӗ савӑнатӑп, тесе Танюша Лучик ҫырса янӑ акӑ пулнӑ концертра. Питӗ аван иртнӗ тет. Тӑхтӑр-ха, мӗнле май килсессӗн тархасшӑн, эпир те хӑравлатпӑр. Паллах, Танюша, кӗҫех пулать. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче. Татах та ҫыраҫҫӗ акӑ. Андрей Александров ҫырать. Салам, ир пулсан, Олег, эсир ӑҫта ҫуралса ӳснӗ? Эпӗ Чӑваш Республикинче, Канаш районӗнче. Камсем Канаш еннелле Шупашкартан каяҫҫӗ, Канаш урлӑ каяҫҫӗ. Канаша ҫитиччен вӑл ман яла пурте курнӑ. Унта питӗ пысӑк саспаллисемпе ҫав остановкӑра автобус чарӑнмалли чарӑнура ҫырса хунӑ «Шибылги» тесе. Чӑвашла ялӗ вырӑсла «Шибылги». Вот ҫав ялта ҫуралса ӳснӗ, салтака кайиччен ҫавӑнтах пурӑннӑ. Ҫара кайса килсессӗн вара Шупашкара куҫнӑ. Халӗ те хушӑран кайса килетӗп унта. Юлташсем, эпир пӗр класра вӗреннӗ ачасем, эпир халь те питӗ туслӑ. Пӗлетӗр, вот тӑтӑшах вӗсем мансӑр та тӗл пулаҫҫӗ. Эп яла пырсассӑн та пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ, камсем пуҫтарӑнма пултараҫҫӗ. Пӗрле ларатпӑр, пӗрле калаҫатпӑр, пӗрле кулатпӑр, пӗрле савӑнатпӑр. Кӑвӑл питӗ аван. Туслӑха упраса пурӑнни. Иртнинче ялтан ятарласа пуҫтарӑнса килӗҫ вӗсем ман концерта ҫакӑнта Шупашкара. Мӗн тери кӑмӑллӑ. Ҫак туслӑх малашне те ҫирӗпленсе пытӑрччӗ те. Хӑвӑр пирки виҫӗ сӑмахпа мӗн каланӑ пулӑттӑр? Альбина Юрина ҫырать. Виҫӗ сӑмахпа. Интересный ҫын эпӗ. Сирӗн мӗнле девиз? Малалла, малалла, кулӑшла. Эсир хӑвӑра чунпа вунсаккӑрта пек туятӑр-и? Тесе ҫырать Танюша Большакова. Чунпала эпир яланах вунсаккӑрта. Пӗлетӗр-и, вот тепӗр чухне эпӗ хулара утса пыратӑп, ҫавӑн пек ҫав Оля пек хитре хӗрсем ҫине пӑхатӑп та куҫсене йӑлтӑртатса пӑхатӑп, мӗн тӑватӑп, вӗсем ман ҫине пӑхасшӑнах мар, шутлатӑп, мӗн тума пӑхасшӑн мар-ха теп. Эпӗ ничего каччӑ теп, киле ҫитеп те зеркало ҫине пӑхап та, эх, туру теп, мӑнтарӑн каччи теп, кам пӑхтӑрсан ҫине текех ват супнӑ теп те вара. Ма ун пек калатӑр. Вунсаккӑрти каччи пекех чӑнах та яштака, питӗ илемлӗ. Хаваслӑ чикӗрле пурнӑҫа юратакан ҫын вӑл. Ман шутпа вӑл чунпа та яланах ҫамрӑк, чунпа та. Чунпа эпир пурте ҫамрӑк. Ҫапла, питӗ аван. Эсир хӑвӑра мӗнле чӗр чунпа танлаштарма пултаратӑр, тет Альбина Юрина. Кушак пуль. Кушак, Кушак тата ачаш, йӑваш. Ага, тата йытӑ. Мӗнле калас, йытӑ вӑл сыхлать те, анчах та вӑл питӗ шанчӑклӑ мӗн чӗрчун. Вӑл нихҫан та сутмасть ҫынна. Вот эп хам та эп суйнине юратмастӑп. Хам хыҫра калаҫнине юратмастӑп. Тӗрӗссипе каласассӑн, куҫран пӑхса каласассӑн, кӳренмелле пулсассӑн та куҫран пӑхса калаҫрӗ. Ку вӑл чи пахи. Хыҫалта калаҫни вӑл маншӑн мӗн мар. Килӗшӳллӗ мар. Чӑнах та килӗшетӗп. Сирӗнпе сирӗн ӗмӗт пур-и? Мӗнле ҫутӑ ӗмӗт пурӑнать сирӗн чунра паянхи кун? Мӗнле ҫутӑ ӗмӗт? Малалла пурӑнасси. Малалла та халӑха савӑнтарасси. Халӑха савӑнтарасси чи кирли. Ман вара ҫапларах ыйту кулӑшла сценкӑсене мӗнлерех шутласа тупатӑр эсир? Пурнӑҫран илетӗр эсир е калӑпӑр пӗр-пӗр кӑларӑмсем курнӑ хыҫҫӑн вырӑсларан куҫаратӑр? Ун пекки те, кун пекки те пур. Вот ятарласа тӗрлӗ ҫав кӑларӑмсене пӑхса ларатӑп. Тепӗр чухне хама мӗн кирлине ҫавӑнта ҫав кӑларӑмран кам та пулсан мӗн те пулсан каларӗ кулӑшлине ҫавна хут ҫине ҫырса хуратӑп та. Хӑвӑрт кӑна. А то кайран манса кайма пулать. Мӗн тесе малла патӑн та тата тепӗр япала тупӑнать-ҫке кӑна. Вот ун пек япаласем те пулаҫҫӗ. Вырӑсларан чӑвашла куҫарнисем те пур ман. Тата пурнӑҫра вот кулӑшла самантсем нумай пулаҫҫӗ вӗт-ха. Каласа та кӑтартаҫҫӗ. Иртнинче анчах халь пӗр ҫӗре хӑнана карӑмӑр та каласа ларать. Ман упӑшка вӑл тет, ялта тет, пӗр хӗр ачана та, пӗр хӗрарӑма та хӑварман вет чупмасӑр тет. Эй, тет, вӑл упӑшка тет. Эп калам, ан лӗпӗртет-ха теп. Ку чӑнласа пулнӑ вӑл. Ан лӗпӗртет-ха теп. Вара пӗтӗм ялӗпе чупса тухнӑ теп те. Пӗтӗм ялӗпе, а мӗн чупмалли вырӑнта? Ялӗпе икӗ хӗр ача кӑна пулнӑ. Вот куратӑп, вот пурнӑҫран пулнӑ япала. Ҫавӑн пеккисене пуҫтаркаласа тепӗр чухне пӗрле пуҫтаран та ҫыратӑн та вара кулӑшла йӗркеленеҫҫӗ. Халӑха култарасси те, култарма пултарасси те вӑл ман шутпа питӗ йывӑр ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн кашни ҫын тӗрлӗрен ҫапла ведь. Кашни ҫын кирек мӗнле саманта та, кирек мӗнле кулӑша та хӑйне евӗрлӗ йышӑнать. Халӑха сирӗн шутпа ытларах мӗн ҫинчен ҫакӑн пек кулӑшла сценкӑсем кирлӗ? Мӗнле тематика ҫывӑхрах пек туйӑнать? Концертсенче эсир халӑха култаратӑр, куратӑр, мӗнлерех халӑх йышӑнать, мӗн пирки ытларах вӗсен кӑмӑлне каять? Халӑха тӗрлӗрен кулӑшсем килӗшеҫҫӗ пулин те. Ытларах нумайӑшӗ калаҫҫӗ мӗн тесе. Ой, ҫавӑн пек япалана сцена ҫинчен каламалла теҫҫӗ. Ну, киревсӗртерех теҫҫӗ. Анчах та унран халӑх питӗ нумай кулать. Эп ун пек япалана сцена ҫинчен каласшӑн мар. Ҫав секс пирки тейӗпӗр ӗнтӗ. Ун пек япала питӗ каласшӑнах мар. Анчах уншӑн халӑх питӗ кулать. Тиркеҫҫӗ пулсан та. Вот. Тата халӑха хамӑр мӗнле пулнине илсе кӑтартсассӑн ҫавӑнтан питӗ кулма юратать теприсем. Пурте мар, хӑшӗ-пӗрисем ҫиленме те пултараҫҫӗ пуль. Вот. Кашни хӑйне евӗрлӗ. Кашни хӑйне евӗрлӗ. Залра енчен те шӳте ӑнланакан ҫын пулчӗ пулсассӑн, вӑл кулма юратакан, шӳте ӑнланакан ҫын пулчӗ пулсан, вӑл вара концерт ҫав концерт питӗ лайӑх иртсе каять. Мӗншӗн тесен пӗр ҫын анчах кирлӗ. Кулма пуҫласассӑн ыттисем те ҫын кулма пуҫлаҫҫӗ. Ыттисем ӑна курса кулма пуҫлаҫҫӗ. Вара пӗтӗм залӗ ха-ха-ха. Енчен те залра халӑх кулать пулсассӑн, чунра вара ҫӑмӑл пулса каять. Вӑл чи пысӑк парне. Чи пысӑк парне. Чи пысӑк Алӑ ҫупнинчен ытла халӑх кулни маншӑн пахарах. Акӑ пирӗн куракансем татах та ҫыраҫҫӗ-ха. Сирӗн ачасем е мӑнуксем сирӗн ҫулпа кайма каяс ӗмӗтлӗ-и? Урӑхла каласан преемниксем пур-и сирӗн? Илья Долгов ҫырать-ха. Тен, сиртен тӗслӗх илсе кам та пулин шӑпах кулӑшасси пулас кӑмӑллӑ. Ҫук, ҫук, ачасенчен ҫук. Вот мӑнуксенчен мӗнле пулать пӗлместӗп. Пурнӑҫ кӑтартать. Пурнӑҫ кӑтартать. Манӑн вара тепӗр ҫапларах ыйту, мӗнле сӗнӳсем панӑ пултрӗ эсир кулӑш ӑсти пулас текен ҫамрӑксене? Мӗншӗн тесен паянхи кун пирӗн эстрадӑра кулӑш ӑстисем ҫав тери сахал тесе эпир калама пултаратпӑр ҫирӗплетсех. Вӗсене ак пӳрне тытса шутлама пулать, ҫапла вӗт-ха хуҫлатса шутлама пулать. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем тен, акӑ пире куракансем тен, кам та пулин шӑпах шухӑш кӑмӑл ҫуралать, шӳт ӑсти пулас туйӑм. Мӗнле сӗнӳсем панӑ пулӑттӑр? Сӗнӳ, мӗнле сӗнӳ ӗнтӗ? Мӗнле пулмалла унӑн? Вӑтанма кирлӗ мар. Вӑтанма кирлӗ мар. Хӑвӑнтан кулнишӗн тарӑхма кирлӗ мар, хӑвӑнтан кулнишӗн вӑтанма кирлӗ мар. Ҫын санран култӑрах. Енчен те хӑв култаратӑн пулсассӑн, сан вот, мӗнле калас, култарас кӑмӑл пур пулсассӑн ҫынсене, култаратӑн пулсассӑн, ҫынсем санран кулаҫҫӗ пулсассӑн, уншӑн вӑтанма кирлӗ мар нихӑҫан та, уншӑн савӑнмалла кӑна. Тата ҫав япалана, мӗнле калас, вот пуҫлас пулать пуль ҫав пӗр пӗчӗк япаларанах анекдотсенчен. Анекдота пӗр тӗрлӗ каласа патӑн, ҫынсем питех кулмарӗҫ. Тепӗр тӗрлӗ ҫав анекдотах ҫавӑрттарса калатӑн, сӑмахсене кӑштах интонацисене ылмаштарса, ӑҫта тӑхтав туса илетӗн, мӗн те пулсан калас Ҫав япалах тепӗр тӗрлӗ каласа патӑн, халӑх кулать. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ-тӗрлӗ каласа пӑхас пулать. Хӑш варианчӗ лайӑхрах, ҫавна суйласа илес пулать. Эппин, тӳрех пуҫа усма юрамасть. Енчен те пӗрремӗшӗнче пулмарӗ пулсассӑн. Хӑтланса пӑхмалла, пӗрре хӑтланса пӑхатӑн, пулмарӗ тепре хӑтланса пӑхатӑн. Виҫҫӗмӗшӗнче пурпӗрех кулса ярӗ кам та пулин. Ҫапла-и? Тӗрӗсех. Олег, пирӗн пӗтӗмлетӳ тумалли самант та ҫитрӗ, мӗншӗн тесен кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Мӗнле куракана кама эпир парнелетпӗр ҫак илемлӗ билетсене парса? Олег Сафронов меняет профессию, кам ыйтнӑччӗ? Ага, тупар-ха эпир ӑна. Ага, Альбина Юрьевна ҫырса янӑччӗ Олег Сафронов меняет профессию фильм. Вот. Ӳкерсен мӗн пирки пулӗччӗ ку фильм тесе ӑсатнӑччӗ. Альбина Юрьевна. Альбина Юрьевна. Ҫак билетсем лекеҫҫӗ, пырса пӑхӑр. Олег Сафронов менен професси курада ҫанты. Саламлатпӑр сире, акӑ ҫакӑн пек билетсем пирӗн пата килсе илер тархасшӑн. Питӗ аван кулӑшла, ҫав тери хырӑм тытса кулмалла уяв каҫӗ пуласса эпӗ шанатӑп, пӗрре те иккӗленместӗп. Хӑтланса пӑхатпӑр. Кун пек япалана халӗ пӗр туса пӑхман Петровпала иксӗмӗр те. Халӗ пӗр тӑрмашса сценарийпе тӑрмашатпӑр. Хӑш чухне тавлашса илетпӗр. Ку япала кайма ҫата куна сикеппӗр, куна капла сикеппӗр тесе. Вот. Ҫавӑнпа та питӗ чаплӑ каҫ пулӗ. Апрелӗн пӗрремӗшӗ валли хатӗрлесе Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Ухса ячӗллӗ культура керменне пурне те эппин эпир йыхравлатпӑр. Мӗнех, Олег, пысӑк тав сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн. Питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ чӑнах та. Сире пысӑк тав мана ҫакӑнта чӗннӗшӗн. Тӳрӗ эфирта, вот телевиденинче нумай хутчен пулнӑ, а тӳрӗ эфирта пӗрремӗш хутчен паян. Так. Вот. Хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗлӗх. Блин, с комом, пит с комом пулчӗ. Питӗ аван пулчӗ. Тавтапуҫ сире килнӗшӗн. Ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫитес концертра халӑх ҫав тери кӑмӑллӑ сирӗн шӳтсене йышӑнасса шанатӑп. Ҫапла пултарччӗ. Сире те пысӑк тав ҫавӑн пек ырӑ сӑмахсемшӗн. Пырса курӑр. Сире пурне те чӑвашсем, юратнӑ чӑвашсем, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Яланах сывлӑхлӑ пулӑр, сывлӑхлӑ пулас тесессӗн ҫавӑн пек шӳтлӗ концертсене ҫӳрӗр. Ҫапла эпӗ те пурне те сывлӑх та ҫутӑ телей сунатӑп. Хаклӑ юратнӑ тус-юлташӑмӑрсем, паянлӑха сывпуллашатӑп. Ольга Элеме эпӗ пултӑм кӑларӑма ертсе пыраканӗ тунти кунччен чипер пурӑнӑр.